Tinggal di kampung itu, Pak. Astagfirullahaladzim. Oi, a nan masuak ka badan sanak? A paturian tu? Urang sibuk mampakayo diri, sanak sibuk mampamunuah diri. Astagfirullah. Sanak, dunia nyato ko sanak, ndak sarancak film India doh sanak. Lah jaleh sanak tu. Awak mudo mata baru. Ha, dek gara-gara putuih cinta, pai bunuah diri. Astagfirullah. Buek malu sanak. Kalah dek nan tuo-tuo, nan tuo-tuo lai pede je tu sanak. Kalau iyo, nak iyo juo sanak ko mah, cari karajo nan elok, kalau ado usaho, buek usaho tu yang elok-elok, yang batua-batua, supayo sukses awak, jadi laki-laki tajir, supayo banyak urang yang suko dek awak. Ha? Bisuak bisa mamiliah mah. Iko, pai mambunuah diri. Untuang patah kaki pinggang, patah kaki pinggang bah. Astagfirullah. Tu mah manderita masa depan. Juo mangadang anak urang. Ha? Ande, ande. Jan baturian tu sanak lah. Alah ko mah. Ya.